Malɛ cä kɔn diaal ner kä malɛ kɛ ciöt Yecu Kritho Kuääran ci kɔn luɛl, ci kɔn kɛn, kä ci kɔn moc kɛ baŋ kɛ banɛ bi rom kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk. Ɛn dämɔɔrun David Kɛk Col kä Gambɛla. Lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m baŋ a tëë nyɔk göörä ɣöö bi kɔn min ca gɔ̱r kä ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋä mi la kɔn a lɛ ni ciaŋ ŋi̱i̱c in wɛl yɛn kuɔl a cäŋ ŋuan la kɔn a kuɛn bi kɔn a liŋ. Min ca gɔ̱r thi̱n ɛ kɛn kɔn ni liŋ banɛ wä nhiam Kuoth kɛ la̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɔn bo̱th. Lɔcdä tɛɛth Kuoth nhial kɛn piny. Bo̱th nɛy kɛ ŋuan diaal tin diɛɛr kɛ nɛy gua̱a̱r din nyakdɛ luɔ̱ŋ kɛ lat kɛ ɣöö ji̱n kɛ rɔ la bo̱th thuɔ̱kɔ. Ŋi̱i̱c nɛy ce̱t min go̱o̱ri ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ŋi̱i̱c ca̱ŋ ŋuan lotdɛ kä juɔk ni wɛl in ca gɔ̱r i̱ Kuäär in Luk 6:1. Ruac kɔn ɛlɔ̱ŋ lotdɛ kɛ kui̱ kä mɛ lät Kuoth ɛ kɛ ni̱n in juak ce̱t min ci kɔn kuäär in ŋi̱i̱c ɛ kɛɛliw lotdɛ ben kä cäŋ in ŋuandiɛn lotdɛ ci ruac ben min ca gɔ̱r tui̱ ɛ cɔl lotdɛ 7 wä kä 32 bi wä kuɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɣöö aŋu go̱o̱ri mɔ bi ŋa̱c kä jɛn min ca gɔ̱r tui̱ ɛ cɔl 8:7 wä kä 32. Tëëkɛ mi ca gɔ̱r guamɛ bä go̱o̱ri bä la̱t kɔn ca gɔ̱r ɛ ka̱n Thɔdɔm ni däk. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri ɣöö dee guic mi cu rɔ la̱a̱t rɛy tɛpä mamɛri. Ca gɔ̱r ci Kuoth rɔ nyuɔ̱th Abraham ɛ jälɛ kɛɛl kɛnɛ jak da̱ŋ rɛw. Mëë ci Abraham kɛ nɛn wa cuɛ ja̱a̱l rööl tɔ̱ tin cɛ nɛn la ja̱a̱l ti rööl ti bä guäth mi nan rööl cu cuɔl dhɔr kɛ bik mi̱eth ben cam. Jɛn cäŋ i̱ cu Kuoth Abraham cu la̱t ɣöö bi jɛn kɛnɛ ciekdɛ ni Thara dap kɛ gat mi bia ka̱a̱r mi Mɛthia ben thi̱n. Kɛ ɣöö thuɔ̱k ŋäc kɔn ɛ bä Yecu kä ka̱a̱r Abraham mi di jɛ gɔaa Galatia cio̱k 3:6. Kɛ pɛ̈th kɛ kɔrɛ cu ruacdiɛn cu wä pɛn kä rɛk ji̱ dueeri tin te rɛy tɛpä. Ruac ɛn ci kɛn lat ɛlɔ̱ŋ la dɔ̱ bi wä kuɛn kä Tuk Cäkä cɔal 8:7 wän kɛ 32 kuɛn ɛ kɛɛliw. Mi ciɛ kuɛn dɔ̱ŋ dee thiec ben rɛy cɛɛr duun ɣöö ŋuc ŋa̱cɔ kä ciaŋ Kuɔth. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in carɛ bɛ thuk ni dueer in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n danɛ te kɔn thi̱n ɛn tɛ̈ kä bɛn ni tɔ̱tɔ̱. Gua̱th ɛmɛ lotdɛ ca lat kɔn i̱ Kuoth ca dee kuok i̱ ɣöö ilɛn nɛy min go̱o̱ri bi lat. Thil raan lua̱ŋ kɛ ɣöö dee Kuoth dee kuok i̱ ilɛn nɛy duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ kiɛ dee raan ɛ thiec min cɛ go̱o̱ri bɛ lat la ca lät ɛ bä. Duundɛ ɣöö cu Kuoth mɛk ni ɣöö cɛ min carɛ bɛ lat cɛ bɛ lat kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kiɛ kui̱c naathɛ. Nɛmɛ ci gök ni Amoth lat kä Amoth cio̱k 7 ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kuäär ni Kuoth ɛ lat ɛ cɛ tɛ̱̈ɛ̱̈dɛ cɛ nyuth ja̱a̱ŋ kɛnɛ göök. Ɛ kɛn Kuoth Thɔdɔm ti kɛnɛ Gomora ni däk lotdɛ cuɛ kɛl mi gɔaa mi guic ɛ derɛ lat lotdɛ cua ɣöö bɛ lat Abraham ɛ min bi tuɔɔk. Bi Abraham ɛ ŋa̱c kä bɛ jɛ nɛn. Ɛ ŋot ɛ kɛn ni̱n ŋuan ɛ kɛn kɛnɛ wä. Kui̱c ɛmɔ yo̱o̱ do̱th jɔk kɛnɛ Abraham kɛɛl kɛ gua̱a̱th in ci jaak da̱ŋ rɛw wä rɛy wec in rɛy rɛ̈ɛ̈k in ci jiɛɛ. Wa nɛy in te rɛydɛ ciöör raar kɛ ɣöö ba kɛ luäk kɛ go̱r kɛ ɣöö tëë mi ba la̱t ni tɛmɛ kui̱ rɛ̈ɛ̈k in ci jiɛɛ. A thil dee ɣöö ti̱mdɛ mɛ kɔn min lät jaak da̱ŋ diɔ̱kɛ kɛ ruac gök ruacni göökä tin la̱t kɛ ɣöö tin la̱t kɛ cɛɛt kɛnɛ mɛ. Cɛɛt kɛn kɛnɛ mɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ni̱n in jɔak tin cɔl nɛy Kuɔth raar kä Babilɔn. Kɛ ɣöö dee kɛn bi raar kɛ jɛ min ca gɔ̱r Nyuuth cɔɔl 4:6 wä ni kɛ 12diɛn mɛn cɔɔl 8:1 wä 4. Gua̱a̱th i̱ lar kɛ nöp in jɔak lotdɛ cu Kuoth mi tuɔɔk lat kɛnɛ Abraham kä cuɛ thiecni tëë ca thiecni gua̱ndɔɔŋdan lotdɛ cuɛ kɛ loc kɛn diaal thiecni tëë thiec gua̱ndɔɔŋdan kɛ kɛ. Ruac ɛmɛ ca lat ni ɣöö nɛnɛ ci Abraham ɛ lar i̱ ɛ jɛ nan kɛ ji̱. A jɛ nan kɛ ji̱ cu mi ce̱tkɛ nɔmɔ lɛt. Kɛ ɣöö deri ji̱ cuŋni nɛ kɛɛl kɛnɛ ji̱ nyuɔ̱ɔ̱ni. Cu Abraham thiec i̱ ci Kuäär ni Kuoth Nhial in Luk 6:1 dee ku la̱t ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Abraham kɛnɛ go̱r ni ŋi̱c kärɔa kɛ min bi tuɔɔk kä Thɔdɔm. A wa cuɛ go̱r bä bɛ ciaŋ Kuɔth bɛ ta̱a̱ cieŋä Kuɔth do̱ bɛ jɛ guic kiɛ bɛ jɛ thiec bɛ jɛ luk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ kɛn guut ni ben. Wa Kuoth bɛ buɔ̱ŋni lɛ bɛ kɛ lɛp rɔl nhial. Min ca gɔ̱r Nyuuth cio̱k 22:4 kɛnɛ 11 wä 15. A wa jɛn bɛ kɔn jakä ŋäc min tin diaal tin ci tuɔɔk. A kɛn ɛ mac ni jaak bä piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi luni ɣöö banɛ tekɛ run ti bath dɔɔr kɛɛl kɛ run ti ki̱th kɛɛl ti ba thiec ni kɔn ti ŋuan loc kɛ jɛ. Tin ŋot a ka̱n loc ɛn tɛmɛ. Nɛmɛ ɛ ciɛk kɛ jɛn go̱rkɛ lat kɛ kɔn. A kɛn Kuoth ɣɔw, a kɛn Kuoth luk in jɔak, a kɛn ɛ ni nööŋ ji̱ dueeri tin ci bath. Cɛ kɔn ka̱m run ti bath dɔɔr kɛl ti banɛ ŋi̱c min mit bi tuɔɔk kä ŋɔak kɛnɛ luɔt in bi bath kɛ kɛ. Ŋu dee nɔmɔ jɛ ja ŋäc kɔn nɔmɔ kä ciaŋ Kuɔth? Kɛnɛ ta̱a̱ in nhɔk jɛ ba tin cɛ la̱t luk ɛ tin cɛ cak kɛ jɛ. Nɛy tin cɛ cak ɣöö bikɛ tin ci Kuoth kɛ la̱t i̱ bi kɛn kɛ luk. Ti tëk ni kɛn kɛ ɣöö te kɛn kɛ maar kɛ Kuoth kärɔa. Ti thil luɔt. Ti thil mi dɔ̱ŋ mi ŋäc kɛn, thilɛ ŋäc ŋɔaani mi di̱i̱t. Ɛŋu nyuuthɛ kɔn ɛ tɛkɛ kä ciaŋ Kuɔth mi ce̱tkɛ nɔmɔ? Bi ŋa̱c kä bɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth nhɔkɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kä kacɛ kɔn ka̱m nhial. Jɛ naŋɛ kɔn kä jɛn ka̱m mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä jɛ mɔ ɣöö dee kɔn lɛt kɛ luk kɔn nɛy ti ci ti thil luaŋ mi cum. Nɛmɛ ca nyuɔ̱th kɔn kɛ ni̱n juak kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ ŋäc ce̱tkɛ mëë cɛ nyuɔ̱th Abraham mëëdan. Ɣöö banɛ tekɛ ŋäc kɛ jɛ bä mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɣöö te luk thi̱n aŋot ɛ kɛn ɣɔw kɛn ɛ ni ben. Bi kɔc lɔaac Kuɔth bɛ gaak, bi Kuoth nɛɛkɛ naŋ, kä bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r, kä bɛ kɛ nyuɔ̱th ŋɔaani diaal ni dee kɛn kɛ thiec ti kui̱c kɛn kɛ kɔrun ti bath dɔɔr kɛɛl kɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɔrɛ can te ŋäc mi ro̱ŋ kɛɛliw. Bɛ mac kulɛ jakä bä piny kä nɛy tin ci bath. Kui̱c mɔ go̱o̱rɛ jɛ bi buɔ̱ŋ tin ca gɔ̱r kuɛn, ani bɛ go̱o̱rɛ bɛ kɛp ciɛk kɛ nɔ ce̱tkɛ mi ji̱ kɔn rɛ liŋä, bi kuäär bɛ rɛ kɛɛl kɛ kɔn. Canɛ jɛ gɛk kɛ pal. Lɔc kɛ tɛth koci nɛ yop. Muc ni kɛ ca̱r mi ro̱ŋ kɛ luaŋ yiëk nun gɔaa kööb nɛ tekɛ ŋäc. Kɛ tɛ̈ni ti la nyuth nɛ gua̱di̱n kɛn min lätdi kɛn yɛn la̱t cin bi nyuɔ̱th Abraham. Lɔc tɛth kɛ kui̱c nyuɔ̱th nɛ kɛ jɛn gua̱a̱th. Bo̱th nɛ kɔ bakɛ jɔw jääk ni da̱ŋ diɔ̱k. In ca thöp rɛy ruaacni gua̱di̱n bakɛ jɛ kam nhial kööb nɛ kɔ bä raar kä Babilɔn ce̱tkɛ min ci laar. Ŋɔak diaal a gɔɔyɛ ŋa̱th lɔc tɛth wi̱i̱ ti kɛɛl kɔ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.